Nyob zoo, zoo siab tos txais cov niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus los koom kuv Tham Mee Xyooj show rau hmo no na. Hnub no kuj yog lub 6 hli ntuj vas thib 9 2025, sij hawm thaum 6 moos 15 tsaus ntuj na, nyob rau xeev Minnesota. Es ua tsaug rau nej cov niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua tus los koom kuv ua ke thiab. Es hmo no kuv kuj los yuav muab ib qho kev tshaj tawm tej xov xwm nyob rau hauv Minnesota, tham txog tej huab cua nyob hauv nroog Ntxaib lwm lub nroog lwm lub teb chaws rau peb koom ua ke. Yuav tham txog tsheb qhov me ntsis thiab. Dhau qhov no lawm ces yuav tshaj tawm tej lag luam nyob rau hauv nroog Ntxaib no kom peb paub es peb thiaj paub mus txhawb nqa cov tub lag tub luam uas tuaj koom kuv txhawb nqa kuv qhov YouTube channel thiab no na. Es zoo siab tos txais nej txhua tus los koom kuv ua ke. Hnub no kuj yog hnub Monday na, ces hnub no kaj nyob rau nraum zoov kuj yog sov li ntawm 65, pas tag thaum tav su no kuj tshav ntuj, tab sis mas lub caij no ces kuj yog tias muaj pos huab me ntsis lawm thiab ces kuj muaj xob quaj xob nroo thiab yom. Es ib pliag no tej zaum kuj yuav muaj tsheej los nag thiab no na. Ces nyob rau tag kis a kaj sov li ntawm 80, qhov txim yog 50 tawm ces tshav ntuj. Los mus rau Wednesday yuav sov li ntawm 70 tawm, qhov txim yog 60, pos huab na, qee suam pos huab thiab. Los mus rau Thursday, Friday ces a kaj yuav sov li ntawm 70, 60 tawm tej ntawd ces nyob rau Thursday, Friday kuj muaj kaj yuav los nag li ntawm 60 mus rau li 70 feem pua thiab no na. Es tham no rau peb cov niam cov txiv, es huab cua nyob hauv nroog Ntxaib ces kuv tham li ob peb hnub li no rau peb xwb. Es nco ntsoov hais tias lub caij no ces yog lub caij cov niam cov txiv tab tom cog qoob cog loo thiab yom. Ces cov tseem cog los kuj tseem cog, cov cog tas los kuj cog tas lawm thiab na. Ces nco ntsoov tias xyoo no kav tsij ua tej qoob loo, muaj teb muaj av ua ces yeej mus ua kom ntau li ntau tau, pom tau tias xyoo no yuav muaj tej qoob loo muag zoo nqi thiab no na. No yog ib qho kev txhawb rau cov niam cov txiv tsoom phooj ywg nej txhua tus lub dag lub zog txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev ua liaj ua teb thiab no na. Tau no ntxiv tom ntej kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau sab li West Coast na, nyob sab California. Ces kuv yuav saib cov huab cua thiab pom li cas peb kuj yuav koom mloog li ntawd thiab no na. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ces kuj yog loj loj dav dav, tham tau li cas peb yuav li ntawd. Nyob rau sab California na, li Sacramento los mus rau San Francisco, kaj sov li ntawm 80 90 tshav ntuj. Mus rau sab Fresno, California na, nyob rau Central Valley, hnub no kuj sov li ntawm 98 tshav ntuj. Mus rau sab Los Angeles thiab San Diego, ces tej huab cua sov li ntawm 78 tshav ntuj thiab. Hla los mus rau sab Oregon, mus rau li Washington State, sov 80 90 tshav ntuj. Ces los mus rau sab Central hauv Amelikas teb ntawm nruab nrab teb na, xws li yog nyob rau li Colorado mus rau li Nebraska, kuj sov li ntawm 70 tawm 80 tshav ntuj. Mus rau Missouri, Kansas City, los mus rau li Arkansas, suav ntawd no ces kuj sov li ntawm 80 80 tawm tshav ntuj. Hla los mus rau sab Utah, Salt Lake City, sov li ntawm 90 tshav ntuj. Los rau ntawm Des Moines, Iowa, ces kuj sov li ntawm 70 72 tshav ntuj. Ces kuv coj peb mus saib nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Amelikas na. Nyob rau li sab tom North Dakota, South Dakota ces sov li ntawm 50 60 pos huab. Mus rau sab Wisconsin xws li yog Green Bay, Milwaukee, sov li ntawm 60 60 tawm. Ces hnub no nyob rau sab Milwaukee thiab Green Bay ces kuj los nag li ntawm 80 feem pua no na. Mus rau sab Detroit, Michigan los mus rau Chicago, Illinois, sov li ntawm 70 70 tawm tshav ntuj. Tom qab no ces kuv coj peb mus saib nyob rau sab East Coast na, xws li nyob rau sab New York, New Jersey, New Hampshire, sab tod no ces sov li ntawm 65, 68 pos huab, mus rau ntawm tuam ceeb Washington DC, hnub no a kaj sov li ntawm 80 tawm pos huab. Hla los mus rau sab Charlotte, North Carolina, South Carolina, ces hnub no a kaj sov li ntawm 80 tawm na los nag 70 feem pua. Mus rau sab Pennsylvania, sov li ntawm 78 los nag 60 feem pua. Rau no lawm ces kuv coj peb mus saib nyob rau sab pem Alaska na, nyob rau ntawm Anchorage, Alaska no ces hnub no a kaj sov li ntawm 48 los nag li ntawm 99 feem pua no na, los nag loj kawg nkaus li. Nyob rau sab ntawm qaum teb ntawm Bounce ntawd no ces kuj sov li ntawm 20 tawm degree thiab ces kuj yog los nag thiab no na. Rau no lawm kuv coj peb mus saib nyob rau sab qab teb ntawm teb chaws Amelikas, xws li yog nyob rau Dallas, Texas, sov li ntawm 89 pos huab. Mus rau Atlanta, Georgia, sov li ntawm 80 los nag 50 feem pua. Mus rau Oklahoma, hnub no sov li ntawm 80 tawm tshav ntuj. Hla los mus rau sab Arizona, Nevada, Las Vegas, mus rau Phoenix, hnub no kuj sov li ntawm 105, 107 degree na ces tshav ntuj. Mus rau sab Florida State xws li yog Miami, Tampa los mus rau Orlando, sov li ntawm 90 rau 92 na, qee suam pos huab qee suam los nag, thiab muaj qee suam kuj tshav ntuj thiab no na. Mus rau sab tom Hawaii no ces hnub no a kaj sov li ntawm 60 tawm pos huab. Rau no lawm no ces yog nyob rau Amelikas teb ces kuv kuj saib pom li no, ces tham rau peb cov niam cov txiv li no. Tau no ntxiv kuv coj peb mus koom saib nyob rau sab txawv teb chaws na, xws li nyob rau Canada, hnub no sov li ntawm 74 tshav ntuj, mus rau Brazil sov 79 pos huab, mus rau Argentina sov 80 tawm tshav ntuj, mus rau Mexico sov 82 pos huab. Hla los rau sab EU xws li yog Fab Kis teb, Askiv teb, Italy, Germany, sov li ntawm 60, 70 na, qee suam tshav ntuj qee suam pos huab. Mus rau Moscow, Russia, ces Ukraine tuam ceeb Kyiv sov li ntawm 60 tawm 70 pos huab. Mus rau sab South Africa sov 97 tshav ntuj. Mus rau Indonesia, Malaysia, sov li ntawm 70 mus rau li 80 na, ces los nag li ntawm 75 feem pua. Ces sab Australia hnub no sov li ntawm 65, los nag li ntawm 70 feem pua thiab. Dhau no lawm mus rau sab pem Suav teb Beijing sov 93 tshav ntuj, los mus rau Nyiaj Pooj teb na sov li ntawm 70 los nag li ntawm 99 feem pua no na, los nag loj kawg nkaus li nyob rau sab Nyiaj Pooj teb na. Mus rau Kaus Lim qab teb sov 78 na ces pos huab. Los mus rau Taiwan sov li ntawm 89 tshav ntuj. Los mus rau Singapore sov 80 tawm los nag 90 feem pua no na. Mus rau sab Bangkok Thaib teb sov 90 los nag 65 feem pua. Mus rau tuam ceeb Vias Cas Nplog teb sov 80 tawm los nag 85 feem pua. Mus rau Xias Khuam Phoo Xab Vam thiab Luas Pab Npas Nplog teb na, sov li ntawm 70 tawm los nag 70 80 feem pua thiab no na. Ces lub vij no nyob rau Nplog teb yuav los nag qab teb qaum teb thoob plaws li no na. Mus rau sab Nyab Laj teb Hanoi sov 80 degree ces kuj yog los nag li 90 feem pua thiab no. Mus rau sab Philippines teb sov 80 los nag 90 feem pua thiab, yuav los nag thoob plaws li no na lub vij no. Los mus rau sab Hong Kong, a kaj sov li ntawm 80 los nag 50 tawm feem pua thiab. Los mus rau Israel, Iran, hnub no a kaj sov li ntawm 107 degree na, ces kuj tshav ntuj. Ces kev tham huab cua nyob rau txawv teb chaws kuj tham tso tseg li no. Es tau no ntxiv tom ntej kuv yuav muab kev tshaj tawm nyob rau hauv xeev Minnesota rau peb koom ua ke na. Nyob rau ntawm CNN News kuj tshaj tawm hais tias peb cov tub cov ntxhais nej kawm tas high school, cov niam cov txiv nej poob laj poob kas lawm, lawv kuj muaj cov hauj lwm summer qhib xws li nyob rau li ntawm season caij nyoog me nyuam yuav phav ntawv no na. Es lawv kuj muaj cov tab laj xws li kuv hais los no, nyob rau McDonald restaurant, Walmart, mus rau Aldi store, mus rau Holiday gas station, lawv qhib hauj lwm part time full time ua no na. Ces lawv kuj qhib mus cashier tej ntawd uas los yog tias teeb khoom rau ntawm tej no shelf thiab no na. Es nej leej twg ho xav ua laj ua kam los pais ntsib cov tab laj no thiab. Dhau no lawm no ces nyob rau ntawm AP News kuj tham txog tias nyob rau Amelikas teb no ces kuj muaj tej nyuag lag luam se thoob plaws rau 180 lub teb chaws ces lub caij no ces kuj yog muaj li peb lub tab laj yuav raug kaw ntau nyob rau Amelikas teb no no na. Ces yeej yog tias li ntawm ze 100 tawm lub location, lub tab laj xws li uas Walmart, CVS mus rau Walgreens, ces lawv kuj yuav kaw thoob plaws Amelikas teb no ces ze li ntawm 100 tawm lub location na. Ces lawv kuj tias tam sim no muaj tej kev pab thab txog tej se lag luam thoob ntiaj teb ces lawv cov khoom kuj yog tias rub los kim lawm thiab. Ces lawv kuj yuav nce nqi cov tab laj tseem qhib ces lawv yuav nce nqi lawm no na. Tsis tas li ntawd los lawv yuav muab cov neeg employee no ntawm cov tab laj lay off no tshem neeg tawm thiab lawv yuav kaw tab laj thiab no na. Ces tseem yog lwm lub location los lawv yuav txais neeg thiab tab sis mas kuj yuav raug lay off neeg thiab no na. Es qhia no rau peb cov niam cov txiv thiab. Es nco ntsoov hais tias tam sim no nyob rau tej khoom tom tab laj ces kuj yog khoom nce nqi tas na, even li qe los twb yog nce tas thiab no na. Es no yog qho kev tshaj tawm rau peb cov niam cov txiv thiab. Ok, ces tau no mus ntxiv na, tau no mus ntxiv no ces no kuj yog ib qho xov xwm tsis zoo nyob rau hauv peb lub zej lub zos thiab yom, nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob na. Ces los tau muaj li ntau xyoo no ces kuj muaj cov niam cov txiv, cov ntxhais, cov tub cov ntxhais ploj kawg nkaus li thiab tsis paub tias yog ua li cas ho yuav ploj ua luaj li na. Mas nyob rau lub vij tas no li ntawm lub as thiv tas los no li ntawm 28 29 ntawd ces ntawm lub 5 hlis ntuj na, muaj ib tug me tub hu ua Daniel Wong Xiong, hnub nyoog mas lawv kuj tsis qhia tiam sis mas ntsia tus neeg daim duab xwb mas yeej lab vam li ntawm 25 rau 30 ntawd na. Ces kuj tias ploj lawm, ces yog missing a person na. Ces last pom ces yeej yog lub 5 hli 28 29 ntawd xwb. Ces tam sim no los kuj tseem tsis tau paub tias tas npluaj nrhiav tau los tsis tau thiab no na, ces kuj tseem tsis tau muaj qhov result qhia thiab. Es yog nej cov niam cov txiv, nej pom tias tus no Daniel Wong Xiong no nyob qhov twg los nej qhia rau tas npluaj nyob rau hauv Appleton thiab no na. Ces yog nej cov niam cov txiv nej ho xav paub meej nej hu xov tooj rau Appleton, Wisconsin Police Department tham tau na. Tus xov tooj yog 952 832 ces 5500 na. Hu rau Appleton Police Department about txog ntawm Daniel Wong Xiong na. Nej xav paub meej los seb lawv nrhiav puas tau li cas no ces nej contact Appleton Police Department thiab. Xov tooj yog 952 832 5500 na. Ces dhau no lawm yog ib qho xov xwm phem thiab, kuj phem thiab kuj zoo thiab no mas yog. Ok, ces xov xwm nyob rau hauv peb Twin City nroog Ntxaib no na, lub vij Saturday, Sunday tas los no na, li June 7, 8 ntawd xwb yom. Ces nyob rau nram Hastings City los yog Hastings County nyob rau sab nrad ces cov sheriff lawv kuj tsav tsheb ncig zos lawv kuj pom ib tug txiv neej Hmoob, nws kuj hnav lub nyuag T-shirt txaij no na. Ces ntsia tus neeg mas yeej yog thaj tsam li ntawm 65 uas 70 xyoo tej ntawd lawm no, ces lawv kuj nrog nws tham nws tsis paub ib lo lus Hmoob, tsis paub ib lo lus Amelikas li thiab no na, ces nws kuj ntsia nws yog ib tug Hmoob man na, ib tug txiv neej Hmoob. Es nej cov niam cov txiv nej nyob rau nram Hastings na, los yog nyob hauv Saint Paul no, tej zaum nej ho nrog nws taug kev vim li cas ntawd, qhov no kuj tsis paub thiab no na yog. Ces nej cov niam cov txiv nej nyob rau hauv nroog Ntxaib no na, ces Hastings ces nyob rau sab south east lawm na yog. Ces nej taug txoj kev highway 61 ntawd mus ces nej yeej pom Hastings nyob rau nrad na. Ces tus txiv neej no yog nej yog tej tub tej ntxhais, nej yog nws tsev neeg, nej muaj ib tug txiv xiam lawm los yog ploj lawm, tsis yog tuag na, ploj na, ok, mus taug kev ces cia li tsis pom qab yuav los tsev lawm no na, nej paub, es saib seb nej nrhiav tau los tsis tau. Yog tias nej ho nrhiav tsis tau no los nco ntsoov hu xov tooj rau tom City of Hastings Police Department no na. Ho yog nej ho nrhiav tau los nej ho tshaj tawm tias nej nrhiav tau no na. Es hnub no kuv muab qhia rau nej txhua tus li no. Yog nej cov niam cov txiv los cov tub cov ntxhais, nws yog nej txiv na es nej ho xav paub, nej xav noog tom Hastings City Police no los nej hu tau rau tus xov tooj yog 651 480 na, 2300. Hastings Police Department na yog 651 480 2300 na. Es tau ib ntus no ces kuj muaj peb cov niam cov txiv coob leej coob tus kuj ploj thiab na, cov ntxhais los tib yam nkaus thiab yog. Sorry qhov tias kuv twb hais rau nej, nej mus dab tsi yuav tsum mus ob leeg los yog tshaj ntawd no na, ok. No ib qho xov xwm rau peb tsev neeg Hmoob. Tau no ntxiv tom ntej, nyob rau hauv xov xwm lawv kuj tshaj tawm tias, yes, nyob rau xyoo no ces pem nim no Donald Trump administration tsev dawb lawv kuj muaj ib co nim no record show qhia cov application lawm hais tias peb cov niam cov txiv yog American citizen, es xuam coob ces yog cov 62 mus txog li ntawm 64 xyoo ntawd mus apply cov nyiaj Social Security retire income na. Ces lub hli no kiag no na, lub tsib hlis rau hli no ces nce lawm 17 percent no na, cov neeg mus thov nyiaj laus retire na nce 17 percent. Tsis tas li ntawd, lub xyoo 2025 no muaj li ntawm 1.8 million people, cov senior citizen mus thov nyiaj na, ces yeej yog tias muaj coob kawg nkaus li vim tias xyoo no kuj muaj ntau tsav ntau yam kev coj noj coj ua nyob rau hauv Amelikas teb thiab, ces tib neeg kuj xav tias yus twb muaj hnub nyoog ces kav tsij mus thov nyiaj noj ua ntej thiab no yog puas yog? Qhia rau nej paub tias nej cov 62 mus rau li 64 es nej mus thov nyiaj retire income ntawd no ces nej tsis laib, tsis muaj, tsis laib qhov full benefit na. Es nej tau yuav nej, tiam sis mas nej qhov getting qhov retire income ntawd ces nws up to 70 percent xwb na, tsis tau yog 100 percent. Tom qab ntawd koj yog 65 xyoo lawm ces koj mus apply ces lawv thiaj muab li ntawm 100 percent no na, cov income thiab cov benefit na, ok. Ces lub sij hawm no nej mus apply 62 mus txog 64 ces nej twb tsis tau no medical and no dental, no benefit, right? Es no yog ib qho qhia rau peb cov niam cov txiv li no thiab. Tsis tas li ntawd los qhov phem ces hais tias, yes, thaum nim no Elon Musk los mus ua lub DOGE ntawd ces nws kuj muab cov federal employee ntawd lay off hauj lwm poob ntau kawg nkaus li. Ces nyob rau ntawm qhov Social Security Retire Department no xwb no ces twb poob lawm li 7,000 tawm tus employee rau xyoo no lawm na. Lawv muab lay off 7,000 tawm tus tib neeg from qhov department ntawm Social Security no thoob plaws Amelikas teb thiab no na yog. Ces lawv kuj tsis muaj neeg txaus lawm thiab ces nej tau make appointment mus ntsib tom tsev laus noj nyiaj laus na, ok. Ces nej tau make appointment nej thiaj li mus ntsib tau lawv, tsis li ces lawv tsis kam take walk in to lawm thiab no na. Es qhia no rau peb cov txiv, tej yam yog tias ho muaj update tshiab no los kuv mam li qhia rau nej paub na. Ces dhau no lawm no ces kuv kuj muaj ib qho nyuag los tham rau peb cov niam cov txiv tias, yam qhov no ib qho tseem ceeb rau nej na. Yog nej leej twg los koom kuv ces nws yog ib qho tseem ceeb. No yog ib qho troubleshooting about koj lub tsheb tsis tiv cav na. Yuav nyiam ib hmo tag kis koj mus tiv cav los tsis tau, nyiam koj los ntes kiag xwb tiv tsis tau cav los tib yam nkaus na. Ces no yog ib qho troubleshooting txog koj lub tsheb tiv tsis tau cav na. Ces kuv xav qhia rau nej tias qhov troubleshooting ces yog very quickly xwb na. Qhov thib ib ces yog nws tiv tsis tau cav ces qhov thib ib ces koj mus kuaj txoj xais battery cable, txoj black thiab red na, seb nws puas hook into very tight. Ok, qhov thib ob ces yog koj tau check seb nyem seb lub horn puas nrov, tso key on tawm teeb seb teeb puas ci. Qhov no yog first step na. Ces dhau no lawm ces yog koj nyiam kev nrov lawm na yog, koj nyiam kev nrov lawm tiam sis tiv tsis tau cav ces nws could be koj tau check nws lub starter, ok. Ces koj tau check lub battery seb qhov connection puas zoo, tej zaum lub battery no nws kuj ho low power lawm, los yog tias koj muab the other vehicle los koj muab txoj jumper cable hook rau ces tej zaum nws muaj enough power ces nws kuj tiv tau cav thiab no na yog. Yog tias nws ho tsis muaj, nyem lub ke es tsis nrov li thiab los no na yog, ces yog nws nrov ces muaj ib qho hais, tiam sis mas yog tsis nrov los no no ces could be koj lub battery totally dead, los yog tias koj lub starter tsis zoo, ok, los yog koj lub key ignition switch ntawm tus key system ntawd tsis zoo, los yog koj lub engine computer unit ntawd nws ho puas los li cas ntawd na, ok. Ces qhov zoo tshaj ces tias yes, koj need to test lub starter, yog thaum nws tsis muaj, nws muaj, koj nyiam ke horn nrov lawm ces nws tsis tiv koj lub battery, lub battery zoo, ok. And then second one ces yog koj nyem lub horn nrov ces tiv tsis tau cav ces check koj lub starter. Yog ho tsis muaj horn nrov lawm lauj no los koj check lub battery thiab lub starter thiab na yom, ok. Ces qhov no yog ib qho troubleshooting rau nej txhua tus. Yog thaum nej hnov li no nej thiaj paub tias nej yuav check li cas na, ok. No yog ib qho very quick inspection rau koj lub tsheb tiv tsis tau cav na, ok. Ces tuaj mus ntxiv, yog kev tshaj tawm los ntawm cov tub lag tub luam es lawv sponsor kuv qhov YouTube channel, Tuam Yaj muag tsheb tim Budia Toyota na, nws muag tsheb, cov tsheb tshiab tsheb qub. Ces yog koj nej leej twg ho nrhiav lub tsheb Toyota lub qub lub tshiab los nws yeej muag tau rau koj na. Nws yog ib tug neeg muag tsheb los ntev lawm, nws muaj pab xub pab kas muag tsheb, nws paub txog tsheb zoo, nws siab ntev, nws nrog koj tham, nws qhia txog lub tsheb zoo rau koj, koj xav yuav lub zoo, koj nrog nws tham na. Es koj hu xov tooj nrog Tuam Yaj tham, koj qhia tias koj hnov los ntawm Tommy Xyooj YouTube channel, nws muab tus nqi discount rau koj na. Es koj hu tau rau nws thiab, tus xov tooj yog 612 710 8747, 612 710 8747. Tuaj mus ntxiv, kuv cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, tsis hais nej nyob Minnesota, nyob lwm lub lav, nyob hauv Amelikas teb no, nej muaj lub tsev muaj for sale by owner, lub tsheb, teb av, los yog muaj lub business, nej xav muab muag tawm ntawm nej tus kheej, nej txhob ua siab deb na, nej message tuaj rau kuv, Tommy na, Tommy Xyooj Show. Kuv yuav muab tshaj tawm rau nej hauv kuv qhov channel YouTube no thiab. Tsis tas li los kuv kuj yuav tshaj tawm hauv xov tooj cua Hmoob Minnesota los tau ib yam nkaus thiab. Tus xov tooj yog 952 820 5052 na, 952 820 5052. Dhau no lawm muaj ib tug ntxhais Hmoob, nws kuj kho khaub ncaws nyob rau tim Hmoob Village, nyob rau lub npuj 24, nyob rau sab nram yuav zaub yuav mov noj na. Nws kho pheej yig thiab kho sai thiab nws kho zoo thiab. Yog tias nej ho xav mus check nws, hu xov tooj nrog nws tham, qhia tias nej hnov los ntawm Tommy Xyooj YouTube channel, nws yuav muab tus nqi pheej yig rau koj thiab no na. Koj hu tau rau ntawm tus xov tooj yog 651 808 38 85 na, 651 808 38 85. Tshaj ntawd ntxiv lawm kuj muaj Meej Xyooj ua lub print shop luam ntawv na, ua business card lauj, ua postcard lauj, ua tej paib muag tsev lauj, tej ntawd thiab na. Ces yog koj ho xav tau ib daim los ntaj nplaum es advertising es tso ntawm koj lub tsheb sab qhov rooj sab laug sab xis, los yog tias tso rau nram tshuaj nram qab es kom koj tsav lub tsheb, nws kuj yog ib qho advertising rau koj lub business lauj tej ntawd no los txhob ua siab deb. Hu xov tooj rau Meej Xyooj tham thiab. Nws kuj luam tau cov postcard zoo, cov business card los tib yam, tsis tas li ntawd los nws ua luam CD, DVD tej ntawd tib si rau koj thiab. Muaj lus dab tsi los hu xov tooj rau Meej tham tau na. Tus xov tooj yog 651 488 0500 na, 651 488 0500. Hu xov tooj rau Meej tham thiab, Meej siv cov ntawv zoo kawg nkaus li thiab. Mus txhawb nqa Meej na, kuv yeej niaj hnub siv Meej thiab xwb. Tsis tas li ntawd los kuv kuj muaj ib qho kev tshaj tawm ntxiv. Nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg uas nej nyob rau hauv nroog Ntxaib no na, mas yog nej muaj lub tsheb tuag lawm, xav kho, muaj lub tsheb tuag tom tej kev lawm, xav cab mus kho tej los tib yam nkaus. Lub caij no pib sov tuaj lawm, nej xav kho heat, kho nej lub air conditioning hauv tsheb, kho nej air conditioning hauv tsev los yeej tau na. Kuv muaj cov technician kho nej lub cua txias hauv tsev, muaj cov mechanic yuav tuaj kho nej lub tsheb, tuag lawm los kho tau, cab tawm los kho los tau. Tsis tas li ntawd nej ho xav kho nej lub air conditioning hauv nej lub tsheb kom txias npaj rau lub caij ntuj sov tuaj los tau tib yam nkaus na. Es txhob ua siab deb, nej hu xov tooj rau tus lub xov tooj no tham thiab, lawv muaj cab tsheb kho tsheb rau nej na. 952 820 5052 na, 952 820 5052 na. Es kuv zoo siab tuaj ntsib peb cov niam cov txiv rau ntawm Thaum Meej Xyooj show no thiab. Yog nej leej twg ho tuaj tshiab los nco ntsoov nias subscribe thiab nias tuab teg rau kuv thiab na. Es tom ntej no kuv muaj qhov clip video tshiab los koj thiaj li yog tus xub pom thiab. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv ua ke. Yog nej xav paub xav pom ces nco ntsoov los saib kuv na. Es kuv tuaj ntsib nej no xwb, sib ntsib dua.